Le présent de l'indicatif des verbes usuels. Le présent de l'indicatif exprime un fait qui se déroule au moment où on le rapporte. Il est aussi utilisé pour exprimer une action qui dure. Nous travaillons depuis ce matin. Un état, elle est sage. Une habitude, tous les soirs, je me couche à 21h. Des vérités générales, l'eau bout à 100 degrés. يعبر الفعل الحالي عن حقيقة تتكشف كما تم الإبلاغ عنها. تستخدم أيضا للتعبير عن عمل يستمر. نحن نعمل منذ صباح اليوم. حالة هي حكيمة. عادة كل يوم أنام في الساعة 9 مساء. حقائق عامة، الماء يغلي عند 100 درجة. La conjugaison, les terminaisons au présent de l'indicatif. Personne du singulier. أشخاص المفرد. Je, tu, il, elle, on. أنا، أنت، هو، هي. Personne du pluriel. أشخاص الجمع. Nous, vous, il, elle. نحن، أنتم، هم، هن. Conjugaison du premier groupe indicatif présent de l'indicatif. La terminaison E, ES, E. C'est pour le singulier. ONS, EZ, ENT pour le pluriel. إذا نديرو في البروميير جروب E و ES و E بالنسبة je و tu و il و elle. أما ONS تنديروها nous
و EZ تنديروها الفو و ENT تنديروها الإيل في البلوريال و آل في البلوريال. بالنسبة للدوزيام جروب لا terminaison ديال je و tu و il و elle تتكون is is it بالنسبة للسنجولي. وبالنسبة للبلوريال I2S ONS بالنسبة لنو I2S EZ بالنسبة لفو و I2S ENT بالنسبة لإل و elle في البلوريال. ندوزو للتخوازيام جروب. بالنسبة للسنجولي je و tu و il تتكون عندنا s s و t. وبالنسبة لا terminaison ديال بلوريال فنو و فو و il و elle في البلوريال كاين ds ds و d. أيضا تتكون x و x و t و ONS و EZ و ENT أو ONS EZ ENT ONS EZ ENT. Quelques verbes particuliers. Certains verbes du premier groupe présentent des difficultés orthographiques. بعض الأفعال في premier groupe المجموعة الأولى تتمثل بعض المصاعب في الإملاء. Les verbes ont GER ou CER في terminaison. كاين ils prennent un E ou un C c'est dit à la première personne du pluriel. إذا تيحملوا E ou la CCD في la première personne du pluriel يعني نو. الأفعال اللي تيكون فيهم GER و CER. المثال هو lancer. Je lance, nous lançons. C'est dit. Plonger, je plonge, nous plongeons. زادت Les verbes en YER, ils perdent leur I quand on ne l'entend pas, sauf pour ailler. Exemple, payer, tu payes, vous payez. Nettoyer, tu nettoies, vous nettoyez. Les verbes en LER et ETER, ils doublent le L ou le T pour faire le son E.
إذا الأفعال اللي فيهم E L L E R و A E T E R ضاعفوا ال L ولا T باش ياخدو الصوت ديال A. كمثال appeler elle appelle nous appelons. كما لاحظتو تزادت elle ولاو جوج. jeter elle jette تزادت T nous jetons. Mais certains verbes ont EL, ER et ET-ER ne doublent pas la consonne. Comme acheter, on achète. Geler, il gèle. Pour s'en souvenir, on peut apprendre cette petite histoire du sculpteur. إذا باش نتذكروا هاد الأمور هادي كاملة نقدو نحفظو واحد القصة ديال واحد النحات. Il achète de la terre, il la modèle, la cisèle, la martèle, puis la gèle pour la faire durcir. Les verbes ont IER, UER, OUER, on n'entend pas leur terminaison aux personnes du singulier. Je plie, tu distribues, on joue. إذا هاد الأفعال اللي فيهم IER و UER و UER ما تنسمعوش ليهم نهاية لا تيرمينازيون ديالهم في البيرسون ديال سينغولي في المفرد. إذا ملي تكون جو بلي ما سمعناش تيرمينيزون. أيضا تو ديستريبي ما تنسمعوش تيرمينيزون. اون جو حتى هي ما تنسمعوش التيرمينيزون ديالها. Pour les verbes du deuxième groupe, il ne faut pas oublier les deux S aux personnes du pluriel. إذا بالنسبة للأفعال ديال المجموعة الثانية ما خاصناش نساو لي deux S في البلوريال. Finir, tu finis, vous finissez. Deux S. Certains verbes du troisième groupe ont une terminaison différente. إذا بعض الأفعال في المجموعة الثالثة عندهم واحد النهايات مختلفة. Les verbes vouloir et pouvoir. Vouloir, je veux, il veut. Au pouvoir, je peux, il peut. Les verbes en DRE et TRE conservent leur
l'heure T aux personnes du singulier. إذا الأفعال اللي فيهم DRE و TRE تيحافظوا على الدي ديالهم و التي ديالهم في لي بيرسون ديال لي سينغولي ديال المفرد. prendre tu prends elle prend حافظوا على الدي. mettre tu mets elle met حافظت على التي. mais les verbes en indre A-I-N-D-R-E ou soudre S-O-U-D-R-E se conjuguent normalement. إذن الأفعال اللي فيها A-I-N-D-R-E و S-O-U-D-R-E تتصرف بشكل عادي. on craint tu résous. quelques verbes usuels. بعض الأفعال المستعملة. faire je fais, tu fais, il ou elle fait, nous faisons, vous faites, ils, elles font. pouvoir je peux, tu peux, il, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, ils, elles peuvent. aller, je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez, ils, elles vont. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.